lamsogo ani tinini vlog o. Tini khe ang norokno tok bahan mosdeng kisa, chini para o no paimani tabuk horo. Khe horni chamung tamo khe ang tini tok bahan mosdeng songwi kisa phunuknai norokno. Tok bahan bahai khe song, baksa saimano baksa saimaya, haiphano amo khe ani style bai se songnai. Khe norok naimanano tok bahan bahai khe song. Hwnkhe ta kaisa kok friends, ang norokno abo sana muchungo. Ang nogo tok bahan haiya khe ba jikunu mane mui kothok hwnkhe kebo ma songya, ang songo, amano pho ang song rwngya, tang hindi mui kothok simi se ang songno rwngo, abo simi se songla, boni bagwi ma songya khe pho nogo, mui kaham rok tubukha hwnkhe ta. Hwnkhe tabuk norok nugwi mano tini ang tok bahan bahai khe song. Khe nai tongdi friends, ang norok tabuk tok bahan songmani. Puila haino twi simi rwmani bono rwgranai, rwgmani pore o oro tabuk piyaj rwnai, moso rwnai tei samrok rwnai, haching rok akorok oro pura mane mui je mosola bebak rwnai ta. Tar pore kaisa kari bono kuthinai khe tabuk nai tongdi ang o jaga mosola akorok thilai grana ta. Hwnkhe naidi friends, ang ani je tabuk mui o buljaknai majon mosola rok koita porkar tongo je, piyaj tongo, hwnkhe omo khe moso kwthang, omo haching huljak, som tei moso kwthwi bai se khlainai. O moso kwthang no khe tabuk direct mui rwma jaga rwnai, mui rwkma jaga ta. Khe phaidi tabuk bono kisa khiklai rwgana. Oro kunu phano jaya kho. Khe tabuk som omo chamus kaisa. Pura to rwpai glak. Kisa narwknai ta. Khe, erpore tabuk oro kisa haching rwnai. Haching bahai motomna bagwi haching no kisa rwna nango orono. Haching kha, oro ta kisa gulugwi bebak mix khai rwbai sini chek logina. Tei oro piyaj bo kisa rwnai. Piyaj hwnkhe omo mui no motom rwna bagwi ta. Hwnkhe erpore o moso no karai o khe yoknai, yokmani pore sukrubwi bebak piyaj bai khe mix khai baiwi mui omo kari kha hwnkhe bulsinai ta. Hwnkhe nai tongdi, bwskango tabuk o mui bulmani, munmani pore kariwi nang bului phunukgana. Hwnkhe tabuk khe moso yoknai, moso yogwi nai sukrubnai oboni pore hwnkhe. Khe naidi friends, chwng o bwtwi pura ran baikha, baksa khe ba bwtwi nwngna bagwi narak bo ang khe bo narak ya jak, direct oro no bwtwi phwrani oro no bulsinai ta. Hwnkhe tabuk omo mosdeng already dengwi kuina baikha, ekbari yokha tong tongkha colour bai hwnkhe, phari khe bulmani naidi. Moso le tini ekbari yokma ma wngnai. Omo khe je moso rwkha, kwthwi bo tongo, kwthang bo tongo. Kwthwi kwthang bai singkhe ma hai sinai moso tini. Emne khe mosdeng khe moso yokma khe aram. Chawi interest nang ta. Friends, chwng bahai wngkha colour ekbari bahai mar wngkha sen. Moso onek khas khe rwjak oro je majon kwbang, haching bo kwbang, nini moso, piyaj o ekbari khas wngjak. Tabuk taisa bisingni bwtwi tongkho, phwran pinai. Oro taisa rwui phwranwi. Hor normal khe rwnai ta. Khe bini bahai baire thangya jat oro sen wngwi tongma jani bagwi kisa bisiya 10 second jora twi bono khulogwi tongnai. Hwnkhe naidi koi friends, chwng finally pura complete khe mun baikha. Mosdeng ni, chicken mosdeng bahai colour thas wng tongkha nahadi. Moso kwthwi bai dengmani ta. Bahai haino mane phap kasai tong se phap. Khe tabuk munbaikha, ako baikha tabuk cha sinai, mai bo okphaikha. Belai bahai mamang se, tamo sanai khuktwi ekbari mar wng phaikha ani. Norok bahai wngjakha comment khai sadi nugwi nai. Hwnkhe friends song tabuk kisa taste khai nai mai cha phuru bahai tei da thok. Hwnkhe friends song naidi finally tabuk mai cha sinai ang. Mai bo okphaikha ba hwnkhe taste khai nai gana swkang. Moso bahai wngkha, moso da yokha belai ja. Somji kisa nangma hai wngkha. Tobo mai bai khe thik wngkha. Kintu bahai taste hwnkhe sen every mar wngkha thas khe. Bebak sogwi rwjakni sen ta, hasingni mosoni omo hai rokni sen every mar khe phaikha. Tei phaidi friends, chagrana mai. Nai naidi friends song, ani mwkhang bahai wng tongkha. Pura kolom twi phai mwkhang mijili tongsio. Aswk khe moso yokha. Puila taste khai phuru aswk yokya hai khe ma sao. Chararwk yokrwk, chararwk yokrwk swngsio. Tamno aswk yokha. Takhai mui bisi chai si manliya. Mai simi phano chai pai sini hinwi jikisa swlai khai chai tongsio. Ang aswk moso yokjaknai sai yokjak hwnkhe ani nokni borok tei rok to moso yokjak mang tini khe thwikha borok. Hwnkhe mai chabaino to naikha tei kisa. Norok baksa hwnano mai kwbangnai khibo rw hwnwi, kintu maini bepare ang saimano, ang niji se kamai khainai ba mai bwswk dam, mai bai khe phai, rang bai khe phai. Hwnkhe aboni no sima bagwino mairum kolsa phano khibna muchungya aswk khe, mane bwkha sao ta kosto khai ajimani jinis rokno khibwi tamo khainai hinwi. Hwnkhe ang chabaini kasukha friends song, tei kisa bagwi chabaigrana. Hwnkhe mai chabai akwbai norok bai malai khe. Friends song, finally tabuk mai chabaikha, piyang rok akorok bebak sui paikha. Kintu moso yokmani kaisa tabuk phano paiyakho, moso yokmani belai mar wngkha. Kisisa tamo sanai, chini chainakha, yokma hamdrop hinwi. Kwtwi kaham tongo teibo hamkhumu. Kwtwi kaham pai tongmani no pai thangkha ta. Hwnkhe bahai wngjakha sadi tinini norok, ani tok bahan mosdeng songmani. Poultry tok, desi tok ya. Phunukgwi norokno desi tok rok bo torgra thang rijak no nogo, torbai kho chikon mang ta bwsarok. Hwnkhe norok teibo omo hai mane chamung ni bisingtwi kwtal kwtal je chamung system rok nokno ang phunukgano songwi nai. Hwnkhe tabuk ta kaisa nokno kok sana muchungo, ani nogo je norok first video norok nukya kho naidi, chini huk khaimani tongo, a hugo je mai manmani mai awang khaijak tongo, maisa mai tongo, podre pod mai tongo. Kintu norok aborokno ang songphuru phunuknai, tabuk to mane naga khe paijakno sukya kho ta. Sukya khe je chaphuru nokno phunukgano bahai khe swlamwi cha, bahai khe awang swlam, mami mai bahai, awang mai bahai hai ta. Gama hai rokno no phunukgano. Hwnkhe norok o huk khaimani norok nukya kho khe, puilani first video thangwi naidi nukgano. Chini huk bwswk jora tei tor, bwswk jora tei tam tam tong hugo kaijak aborok bebak tongo naidi. Hwnkhe ta kaisa friends song koina muchungo baksa nai simi thango subscribe khaiya. Hwnkhe please ang norokno koio, ani channel ekbri subscribe kom wngwi tongo, please ano kisa support khaijabadi, ani subscribe kom norok nugwi mano, 1000 subscriber kanani thwng tongmaya, bono bagwi nong support nango, hwnkhe ano kisa support khaidi ani channel no, please nai nai simi back khaita thani, support simi mane haino subscribe phano khai kwlangkha ta continue video naiya naithwng naiyathwng. Subscribe simi phano khlai, mane khlai kwlang thani. Bell icon no on khai. Nwng ani video naiya phano tongwi mano ta, jephru naithokjak kha khe naidi. Itsa tongkhe subscribe simi phano khai kwlang di. Kok rong ta, friends song. Hwnkhe Hor bo belai wngwi thangkha, 9ta tamwi thangkha, dati basa nang bwla. Hwnkhe aswk video log yawi ani vlog no oro mwthak sino. Hwnkhe friends song jotono kaham khe tongjabaidi. Tai hor kaham, good night, tata, bye bye.